kan nang bida babat tak ma mancha Nok sama ibu kai kakak lagi. Kakak nang yang matang ni madam. Kumpuskan kan. Oh, yang kan. Madam main. Asyik nok sih terasa, pokoknya masih makan lagi. Iya yang lama. Bisi besar omai am tak hekai hak wagai, hoja bani nok thang dong ha. Omna kenal itu peramu thani hoja ba MLA shopan ada perumah. Omda. Omna kenal woi. Nain apa ini? Samu hoja ba tangan ni bekak thang itu. Omna lagi bahaya rok, matang akarok. Nak pemain baik. Hopung mat ya rok toro badam rok wago mane rok sama bangkan dayo di sini rok ono burukai apa hakino pokok nok cara tinggot daw su kan ma emne nok rok ke kosok ha wak mi kat kan kai nok rok bai bi cha ono bar sa rok nok rok bai cha nok sunu dabi punya kun dia Ini tak lagi ni penuh mencari kita. Bawa Pati kerana kata. MLA siapa ada bermana firman bagi non bekarok bahirok matong. Obo kain tu nak kita tu. Bawa temu khususnya tadi di kita ni sahaja. Nini ani jonogon ni bagi samung kainnya ni bahasa ma bayi nong ni o amsayo bahirok karok matong. Karok apa tu? Omtirok khai to sumo kaham ni. Omtirok khai pan se bak unek bar na thika to pan se ri ja ya bo omtu. Baka ban ro ti ya. Tikang ro bu ni ya. Ya khai pan to gui ya. O kami ni mo? Kami ni dona. Dona ni mung kai? Doni cande burma. Jeng tini mandai konstituensi ni bisingo tinta bisino seng visit kelaika. O bisingka puila seng teplok pang bisino visit kelaika. Abni pore seng asigor bisi. Tabuk hingga bo kengra bisi. O kengra bisi wo payi nai seng tebo ornuka. Joto jaga no lama tui karen ni problem tongo. Orang kete besung nuka lama kai belai problem yang o lama mau tempura obicaran ni lama orang yang thana nih ngang ke thangma yang itu ka lama shortcut tuh orang beskanggo sini beskanggo nazar dag arwo idog jotono kelai thangma kya orang hak orang itu ka abno lama orang nu ঠিক lainnya nih nangnai engineer tuh ini cuma bote bisa map nuknai Tekesang gangkai cinta kung ni arawo itu ini belai ke problem Chandramoni para abo boceng engineer na tuh map nuknai tebu tonggo sengoro dag butisha dag butisha gangkai abo kuakte borok rokni nok kuagui no borok mas hebai ka tabuk tei kese nok kuak nani nai tonggo abo bahai kai jeng nok no tikiri nareng nani jeng abo bises tama narek nai o tuino naki fugui rohanai fugui te kaisa phasing rohe manai naki o tuino hanari hui nai ba pakari hui thoi na rang nai abono bo sung engineer tui sung abono manai nai karon gangkai o nok jahate tiki tongnani baginai obo ব্যবস্থা ma khaina bo public rongni demand no sung manai nai
ब्लग भिडिअ एडिसनेल भिडिअ इन्जिनियार तुइनो जों भिजिट खायमानि borok hingkai meeting tongma ba angno rido haka thangsini hinai ang oro lama rok himi visit khaitini tarpore borok no sanani oma haikena khlaija au chini para amchayo belai khaino abo lama toini problem abo current hingka hito abo nokha gurum khaisi current kari hin chalai hai nokha gurum khaisi wanai phayo current tini to tongno kuri hinai mobile lok sikang charge rok khaima narugo tui rok pisai manarugo oma hai obostha para amchaini current ba oma haino watui no bar phaikeno current kuri rong ni thamo belai ke problem abono bahai ke o problem rok hoite jung abono thik khlaimano jung abo jung chesta ma khlainai ang birodi dolo tongui phano ang subsisti khainai ebong official guru guinai no ang obo bahai ke khlaiman nangkhai মন্ত্রী ni aro thangnai nangkhai dm ni aro thangnai ama hai ke thangai no mandai jahate uno tongthum ang obo chesta khlainai hambai